Ayo mga beswa oh. Pahiram muna ha, full matchas ha. Beswa oh. Oh, beswa yan oh. Nilagang karning baka. From Humalig. Uy, nako, sinamahan natin, sinangkapan natin beswa ng ano? Ng corn. Oh, ano beswa? Timplado na rin yan beswa. Beswa yan ha. Beswa yan ha, pera muna, full matchas ng iyong line ha, oh, beswa oh. Beswa oh. Oh, beswa, meron pa yang mais oh. May sweet corn, beswa. Lagyan natin ng Ricardo, beswa. O ayan, beswa oh. Beswa oh. Kita-kita niya oh. Walang salong sa lamang kayan, beswa oh. Beswa yan. Wala nang tikim-tikim yan, beswa. Chef na chef yan, beswa oh. Yun, lagyan natin ng Baguio beans. At saka ang pechay. Yan. Ayos na yan, nahunin na natin mga kakulay. At mga kabeswa. Ayun o, beswa o. Ayun o. Ayun, ebawas to beswa o. Alright na, hunin natin to beswa.